With all due respect to the Oba of Benin, Oba Atokpe, sir, Problems make me stronger. May you live long. And I want problems. Point of correction, sir. Oba Atokpe. Lagos was never founded by the Benin. May you live long. Lagos was Point of correction, sir. By the Yeah, Benin. Again. Point of correction, sir. That you I said no know some this part of man. Lagos. If una know this man, make una share this video reach am. I use God beg you, Problems make sir. me stronger. Hear me. And I want problems. If you know Always. wetin good for you, come outside, do a video and apologize for this word. Point of correction. Nobody in the history of this world, nobody don ever correct Oba. You come outside, dey correct Oba, dey say point of correction. You come outside, dey correct Oba, say point of correction. Oga, carry your own Oba. After you don make your video again, come Benin, go apologize to our Oba Nidan. Beg am for this word wey you use. We give you 24 hours to take make video to come apologize for that word. Nobody for this life don ever, ever correct Oba. Our Oba na our God. You dey hear me so? We no dey use am dey play. Nobody dey correct am. No matter what, nobody dey correct am. He is always right. Come outside and apologize. Come outside and apologize. Problems make me stronger. And I want problems. Always. Remake another video to apologize. Go and carry your own Oba. Upon us. Lagos was never founded. You dey use your generation to play. You dey use your next generation to play. I want more than watch this video. Oba Atokpe.